A ikarua ni vola i Joni, wase 1. O i au na qase vua na marama sa digitaki tu, kei ira na luvena, o ira kau sa lomana vakaidina. Ka sega ni ko i au duadua ga, o ira kece tale ga era sa kila na dina. Ena vuku ni dina, o koya ka tiko ena lomada, ena tu ga vei keda ka sega ni mudu. Me nomudou na loloma, na yalololoma, na vakacegu, mai vua na Kalou ko Tamada, kei na Turaga ko Jisu Karisito, na Luve i Tamada, ena dina kei na loloma. Au a reki vakalevu niu a kunei ira na luvemu eso era sa dau muria na ivakavuvuli ni dina, me vaka eda sa vakaroti mai vua na Tamada. Ia kau sa qai vakamasuti iko, na marama, ka sega ni vaka niu sa vola vei iko na vunau vou. Oqori ga sa tu vei keda mai na ivakatekivu, meda veilomani. Ia oqo na loloma, meda muria na nona vunau. Na vunau oqo, me vaka na ka dou a rogoca mai na ivakatekivu, mo dou muria tiko. Ni ra sa lewe vuqa na dauveivakacalai sa lako voli e vuravura, ko ira era sa sega ni vakatusa ni sa lia tamata mai ko Jisu Karisito. O koya oqo na dauveivakacalai kei na meca i Karisito. Dou vakaraici kemudou, me kakua ni yali vei kemudou na ka keitou a kitaka, mo dou rawata kece ga na kena isau. O koya yadua sa talaidredre, ka sa sega ni tudei ena ivakavuvuli kei Karisito, sa sega ni tu vei koya na Kalou. O koya sa tudei ena ivakavuvuli kei Karisito, sa tiko vua na Tamada kei na Luvena tale ga. Kevaka e dua sa lako ki vei kemudou, a sa sega ni kauta na ivakavuvuli oqo, kakua ni kauti koya ki vale, se vosa vakalougatataka. Ia ko koya sa vosa vakalougatataka sa tautauvata kaya ena nona ivalavala ca. Sa levu na ka kau sa via vola vei kemudou. Ia kau sa sega kina ni vinakata meu vola ena pepa kei na wai ni volavola. Ia kau sa nakita meu lako vei kemudou, ka veivosaki ena matanavotu, me levu sara kina na noda marau. Sa loloma yani vei iko ko ira na luvena na wekamu yalewa sa digitaki tu. Emeni.